Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar zibá niki terrorist extremist general asé Min Aung Hlaing, Cinar mazé giyé dé ére Cinar dase, Cinar general ore dase thank you goijjé, cúkuriya zanaiyé. Ar dase Beijing ore, Beijing mani Cinare cúkuriya zanaiyé. Rakhine crisis mani Rohingya ókkolore genocide goríbolla buli full support goijjé dé tolla buli Rohingyar mamalare dase, e duniyar mazé zeçé zeçé niki Rohingyar mamalare UN Security Council, General Assembly baade dase Human Rights Council, endilla Fifth Committee, Fourth Committee, Third Committee, zeçé zeçé niki soille éçe beggúlla oppose goron, ar dase Rohingya éçe dase Cinaye helafot goron, ar dase ar honó ekkán resolution nelaito no don, mani Bormare saat don, yiánolla buli cúkuriya zanaiyé. Cinaye dase Bormare military ókkolore dase saat diyóre Rohingya koumore mara baiyé dé, yiánolla buli Cinare dase beci beci dase ki goijjé, cúkuriya zanar. Ei hísafe Cina dase yián Bormar military general or mukóttu zettór mazé direct ar mukóttu zettór mazé yiánore aiccé, ei hísafe Cina full involvement asé dé yián, yián clear ówa za, yiánore buzá za. Tolla buli onora zanibolla yiánore homodde. Cina dase full involvement Rohingyare genocide goríbolla, Rohingyare dase mari decóttu nelai di félaibolla. Fura zeduggún ham asé, in beggúnor mazé Cina full support, full support or mazé Cina asé. Cinaye full support goríyore Bormare military ókkolore support di Rohingya koumore mara baiyé dé, decóttu nelai féla bad de. Tolla Cina addo Bormar military ókkol link asé, Aung San Suu Kyi loi Cina loi link asé, yián dase ekkán proof document, yián dase tarar media ye leikké, ei hísafe yiánore onora muttú hoi di dibo. Malaysia mazé asé dé Amerikar zibá US embassy zibá asé eriya, ibar invitation or mazé, ibar dawot or mazé Rohingyar tonzim házir accíl. Ere bútore foila cúrur mazé dase házir accíl dé Myanmar zibá niki president, Myanmar Ethnic Rohingya Human Rights Organization or dase president Mister Zafar Ahmad bin Abdul Ghani. Toi yar bade zibá niki Queen Selina bint Abu Hassan zibá asé, iba, ar uggwá dase zibá niki Harun ar Rashid, tara dase házir accíl. US embassy re dase uggwá memorandum, uggwá statement ore tara dase hand over goijjé. Current situation Rohingyar dase genocide or dase, zein niki genocide goijjé dé dase hon torika loi genocide gorí zar iín oddo. Ar ehón current situation zein niki lacci ehón ói zar ongoing genocide iín. Rohingya koumore genocide goijjé dé iínor hodin demand, zein niki zulum goróiya ókkol asé, ítarare justice or mukamuki goron. Endilla uggwá memorandum tara dase aijja hand over goijjé, tara dase pec goijjé US embassy re. Tara dase yar baade aró dase human trafficker or uore yó tara dase hás gorí space raikké. Tara dase tokriban 1.5 gontattún aró bec dase US embassy loi Malaysia Kuala Lumpur or mazé tara dase hás gorí boitók goijjé. Ere bútore onora hát fatar zibá memorandum tara dase uggwá hát fatar dase uggwá statement ore tara dase pec goijjé, ziyán niki Rohingyar fura demand, fura dabi daba, fura dase Rohingyar dase zulumor dase hotá ókkol beggún tuli dóijje, ki lagibo de Rohingyattu. Ehón zeta haftar mazé Busidongor elakat zein niki na bina hosuri maincór uore dase bombari gorí helicopter diyóre manúic mari félai de iínor full document só, híinor dase nam, list beggún loiyóre tara dase pec goijjé. Hát fatar zibá niki statement, memorandum US embassy re dase pec goijjé, ibar mazé Myanmar Ethnic Rohingya Human Rights Organization Malaysia, MERHROM, tara dase Rohingya koumolla Amerikar dase government or protection interventions, Rohingya koumore bason, Rohingya koumore safety don, beci important, beci zorurot, beci emergency en hoiyé. Current situation in Arakan State, Myanmar. Toi ki hoiyé, January mazé lotiyóre, zeéñtte loti January, last January lotiyóre tara dase fighting cúru goijjé. Hé otto loti Rohingya ókkol one by one target or mazé tara dase Asan town or mazé tara dase Bormaye curfew lagaiyé baade Rohingya koumore dase ektorfiya target goredde, yíanore tara tuli dóijje. Ere bútore manúic ókkol starving ói giyé goi, bukal ói giyé goi, displacement ói giyé goi, manúic ókkol tara bina hosuri tara dase marer. Toi iín ókkolore tara dase tuli dóijje. Tarar one by one demand ókkol. Onora ere list ó dekíba, tara dase list ókkol tuli dóijje. Anfarat hozon manúic moijje, iínor list ere beggún diyé tara. Ki hoiyé, zein niki ehón manúic moijjé edde victim óiye, zein niki injury óiye, tarare dase list ore añára risottu diyí. Yar baade yó dase añára aró ki gorír? Collection gorír. News ókkol collecting gorát así, information ókkol ground ottu luwát así, en hoiyóre tará de asé fura full tarár de asé document ore pec goijjé. Ar de asé Malaysia mazé asé de US embassy, taráre uáno acá diyé de, hámaka tuáñrar ze memorandum añáráre hand over goijjó, ibar de asé result ore añára US er government ottu ziyán hoó, yíanore tuáñrar hañsé añára ki goijjum, tuáñrare zanaiyum, inform goríyum, en hoiyóre taráre borosa diyé. Toi Malaysia mazé asé de zibá niki US er ambassador, zibá niki ambassador Ladkhir zibá niki hoó, iba ar de asé itarar meeting or mazé házir accíl de, itarar dialogue goijjé, merhumor zimmadar loiyóre. Ere deputy political officer de asé, political officer zibá niki Daniel W Wright hoó de ite, ar uggwá de asé Andrew Leiba hoó de iba, Andrew Leiba hoó de iba de asé political officer, uggwá óilde Daniel W Wright hoó de iba de asé deputy counsellors ar political officer. Toi tará de asé beggún házir accíl. Mister Andrew bade accíl de asé Mister Jafar Ahmad bin Abdul Ghani, President of Mehrum. Toi dui nombor mazé asé Meslina binti Abu Hassan, International Advisor of Mehrum, Harun Rashid, Deputy President of Mehrum. Ítara de asé 3ta baze de asé giyé, ítara de asé tokriban 1.5 gonta foijjonto dialogue goijjé. Tarare de asé zin niki Rohingyar de asé dabi dawa ókkol, document ókkol hand over goijjé. Tara de asé personally tara dialogue goijjé, aró tara de asé physical boithok hísabe goijjé. Te ibar mazé de asé bout discuss ókkol goijjé. Asia Human Rights Watch or zibá niki deputy director asé, zibá Philip Robertson hoó de ite de asé Bormar zibá niki extremist genocider de asé Min Aung Hlaing, ite de asé China Beijing or mazé Chinare de asé cúkuriya zanaiyé de, thanks zanaiyé de, yián olla buli toi criticize goijjé. Le Chinaye de asé Bormare UN óite hár zagattú basar de. Chinar bútore nizor bútore problem rakí baade de asé Uighur ítarar problem ore de nizor problem ore resolve no gorí baade de asé zibá niki Rohingya koumore genocide gorer, yiánor mazé China involve tákiyóre Bormar military ókkolore ta de asé ki gorar, Bormar military ókkolore ta Rohingya koumore genocide gorabar. Chinaye de asé, Chinaye Bormare de asé UN or pressure ottu, duniyar pressure ottu de asé basar de. Yián olla Chinare Bormar extremist genocider de asé zibá Min Aung Hlaing asé, ite de asé thanks zanar de, thank you zanar de. Yiánor mazé furafuri Chinaye de asé Bormare support gorí zar de. 2017-16 mazé clearance operation buli hoi zibá solaiyé, zibár mazé de asé Rohingya ókkol UN or action ottu de asé Chinaye Bormare basailor de, etolla buli Asia Human Rights or de asé zibá director asé, zibár nam Philip Robertson, zibáye hoó de ki Chinaye Philip Robertson Rohingya ókkolore zulum goijjé de etolla cúkuriya, yiánottú basar de, etolla Rohingya ókkolore zulum gorer de, yiánottú basar de, etolla cúkuriya zanar de. Toi Chinar de asé, toi Chinar de asé, tara nizor gán nize de asé, tara resolve no gorer, baade de asé oinno kiyóre de asé, aró de asé sát der. Etolla China hoó de iba de asé main problem, main part of the problems China. Chinare de asé target gora foribo, Chinare de asé, yián Chinaye nizor gánore nize sómali no farer, ar zonore basar, ar zonore de asé genocide goríbolla buli lagai diyé. Etolla China hoó de iba de asé main part of the problem en hoiyó. Ehón de asé hás gorí Rohingya koume zanibálla buli hotá yián hoó zar. Toi yar bútore recently onora hoi faro 2016-17 mazé, 2012 manúic ókkol de asé Bormar military ókkole bola zori ore decóttu nela de felaiyé. Beci beci manúic 1.1 million, 1.2 million, 2.1 million, 12 lak, 11 lak manúic foijjonto Bangladecor mazé asé. Toi ehón recently de asé Mogoddo, Bormar Mogoddo de asé military maramari donor zoriya last January óite e foijjonto de asé házar házar manúic ókkol gór bari sára ói giyói. Toi házar házar manúic ókkol gór bari sára ói giyói de ére bútore de asé Busidongor elaka de asé, yar bútore onora hoi faro beci de asé maramari ókkol gorer, ére de asé beci manúic ókkol gór bari sára ói giyói de asé uá. Toi Miyandafara hoó de ére de asé 2260 zon foijjonto manúic de asé gór bari sára ói de asé. Miyalir mazé de asé 1885 zon foijjonto de asé gór bari sára ói de asé. Miyalir mazé 1885 zon asé de ére 50 zon foijjonto Mog asé, Mog asé. Wari Jongor mazé asé uá 1847 zon foijjonto asé buli. 1847 zon. Siujjar mazé de asé 660 zon asé buli hoó. Manúic de asé dase gór bari sára, tarár dase hána lana tokolif, tarár dase beci. ICRC ttu kessú háiddo ókkol der, ar kessú ekai manúic ókkole tuli der. Endilla, toi ehón ere dase UN or agency ókkolot maramari ónor zoriya dase goli no farer. Manúic ókkolor halot beci nazuk halot. Rohingya koume zanibálla buli manúic gór bari sára ói roiye tokoriban 6000 ttún aró uore, 6000 ttún aró uore. Hon hon zagat asé yián hoiyé de uore bout fara ókkolottu aiyóre roiye de asé. Ehón manúic ókkol gór bari sára ói roiye, tarár dase hána lanar, tarár dase bout dhoilla crisis loiyóre manúic ín roiye, onora hoi faro ehón gorom forer. Manúicor dase halot beci hóraf halot, endilla halot manúic roiye.